jooksuvahetusala kott , mille sisse siis kuuluvad needsamad riided , mis ja vahendid , mida sul jooksu ajal nagu tarvis läheb . ehk siis sul sees on jooksutossud , seal sees võiks olla võib-olla , kui on väga palav ilm , kas nokats või müts ja loomulikult siis sporditoit , mida sa jooksu peal nagu tahad kasutada . kas nokamütsi asemel võib kiivrit kasutada , jätta pähe ? Pigem ei jätaks , palav hakkab . ma usun , et sa suudad ikkagi mitte endale liiga tehes nagu jooksu nagu läbida . Koti peal on siin samamoodi number jälle ilusti , sa saad oma numeratsiooniga koti , võtad selle kätte , jooksed telki , telgis võtad ära tossud ja asjad , mis siin sees on ja siis sisse paned selle kiivri , millega sa just ratta peal olid , et sa saad oma selle kiivri kätte ilusti pärast . ja ükskõik , mis sul siit üle jääb rattasõidust , riided , asjad , paned siia sisse . Rattakingad ka , eks ? rattakingad ka jah , täpselt , et kui sa oled jah rattakingi... . ma olen näinud , et osad jätavad ju , võtavad juba sõidu ajal , võtavad juba kingad . seda võib nagu harjutada , aga seda ei pea tegema , et noh , enamus inimesi jätab niimoodi , et rattakingad jäävad ratta külge . see tähendab seda , et sa võtad lihtsalt krõpsudest või kinnitustest lahti ja võtad jala sealt rattakingast välja , aga see klots jääb , king jääb klotsiga ratta külge kinni . üks oluline detail veel , kui su ratta pealt tuled , siis su number on selja peal  ja ennem kui sa jooksma lähed , sa keerad selle numbri , selle sama numbri kummiga ilusti ette , nüüd see number on siin ees , et jooksus on reegel , et see number peab olema ees , rattas on ta selja peal . et seda nagu ära ei unusta , aga kohtunikud kindlasti märgivad seda ka , sellepärast et ennem sa vahetusest välja ei saa , kui see number on ees . sa oled võidukalt juba finišisse jõudnud , on olemas ka , seal finišis ootab sinu enda kuivad riided , mida sa oled enne ujumist jätnud kotiga ilusti siia vahetusalasse ja selleks on siis nii-öelda streetwear kott , kus siis on siis sul kuivad riided , sul tavalised tossud , püksid , mis iganes sa tahad pärast selga panna pärast finišit ja see on just sellepärast , et sa siin saginas saaksid kiiresti oma kuivad asjad selga ja oleks sul hea ja mugav olla  pärast finišialas sa saad kõik oma numbriga kotid siis kokku koguda ? täpselt , jah . et kui sa oled lõpetanud , siis sa tuled sellesamasse vahetusalasse , sul on käepael , mis on sinu number peal ja sul on see võistlusnumber , mis sul on veel alles . sa tuled siia vahetusalasse , siia mitte kedagi teist ei lasta kui ainult võistlejaid või siis kohtunikke . ja peale võistlust tuled siia ilusti , näitad oma käepaela , oma numbrit ja siis vabatahtlik juhatab sind ilusti sinu ratta juurde , kus on ka sinu siis nii-öelda need vahetusala kotid ja kõik asjad olemas  kõik tundub lihtne ja loogiline olevat , aga tahab vist ikka parajat harjumist . üks hästi oluline asi vahetusala harjutamise juhul on see , et meil on vahetusala kaardid ja kõik asjad olemas , et väga mõistlik oleks korra nagu mõttes visualiseerida , läbi käia lihtsalt , et sa tead , et okei , ma lähen starti , ma panen kõik oma kuivad riided ühte kotti , viskan need ära , mul on ujumiskombe seljas või siis , kui lubatud , siis ei ole mul ta seljas , ujun ära , siis ma jooksen vahetusalasse sisse , mis tegevused ma täpselt teen ? et mõelda ka läbi needsamad asjad , mida sa nagu ühte või teise vahetusalas kotti ilusti sisse paned ja seeläbi sa noh , võistluse käigus sa käitud automaatselt , sa enam ei pea nagu mõtlema või leiutama hakkama seal , sest sa oled nagu kõik asjad ära teinud seal . aga selleks triatloniks ei ole valmistunud üksi mina ja ma ei olekski üksi saanud sellega hakkama . siin on veel teised valmistujad , vähemasti kaks nendest . Kontra , ütle nüüd , on sul vaim valmis selleks nädalajärgseks ehk siis nädala pärast toimuvaks suursündmuseks ? no tundus valmis olevat küll , et kuivõrd ma ei ole nii tõsiselt ühtegi võistlusjaos valmistunud ja väga suur osa neist on mul hästi läinud . no kui ütleme , et kui ei trehva mäski ebaõnne , siis peaks ära tulema . nii et sa oled valmis ? no ole . Teemaks on rahvasport . see ei ole võistlus , kus määrab koht . Rein , kuidas sinu enesetunne siis nüüd nädal enne ? no trenni on tehtud , võiks ju valmis olla , aga ma arvan , et ma oskan sulle öelda siis , kui sa mu käest finišis küsisid , kas sa olid siis valmis ? kui sa trenni teed ikka hoolega , võid ka võidu joosta Erki Noolega , kuid tähtis pole ja sest võidab sport . nüüd ei ole muud , kui kutsume teid kõiki nädala lõpuks Otepääle , Pühajärve äärde , et meile kõigile kaasa elada ja mitte ainult Kontrale ja Reinule , vaid ka Kerlile , Kerli Padarile ja Urmas Kruusele . kindel
kindel siht on silme ees. Oled igal alal ikka võidumees, kuid tähtis pole võitja, sest võidas sport. Tähtis pole võitja, sest võidab sport.